Bueno, parece que hoy sí como pescado. Creo que este no se deja ver. A su madre. Está guapetón, señores. ¿Quién está aquí conectado? ¿Quién va a ser el? Vea, señores, 1:00 de la mañana, así que hoy comeremos pescadito, señores. Vean esto. Papá. Esta es una especie nueva para mí, especie desbloqueada. Nunca la había pescado antes. Así que pues nada, vamos a proceder a liberarla. En una coche de agua que hay por aquí. Esta está muy buena. Esto ya está responsable, señores. No sé cómo se llama. Quieta, señores, quieta. Está guapa, ¿eh?